La salle des musiques actuelles Palaxa vous offre Rès pa dan le fénoir. Salut à tous, amis musicovores, votre dose hebdomadaire de culture musicale, c'est reparti. Pour ce Rès pa dan fénoir numéro 68 et premier de la cinquième saison, on vous a concocté quelques nouveautés. Au programme dans les bacs, on découvre un album à s'écouter cette semaine. Le live portera les couleurs de l'île au parfum avec M'Toro Chamou, qui nous parlera de son actu en interview, et nous finirons par le tour des concerts à ne pas manquer. Mais là, on démarre avec notre nouvelle rubrique. Chaque semaine, en effet, Rès pa dan fénoir vous offre une rétrospective, histoire de vous rappeler ce qui se fait de bon niveau musique à La Réunion. Et cette semaine, focus sur la formation Toguna. Ils étaient chez nous en juillet 2013 pour nous présenter leur dernière création, The Sweet Life Experience. Un titre tout trouvé pour un album qui fleure bon la tranquillité de vie, bercé par des rythmiques de rock californien, mêlées à des sonorités reggae et profondément ancrées au cœur de l'océan Indien. Une expérience musicale transportée au-delà de La Réunion et avec partout un large succès. Voici donc Toguna, Hit Me With Your Smile. Rès pa dan fénoir. You know I'm in trouble. Whoa, whoa. You know I'm so high. When she comes my way, feeling something I could not lie. You know I'm on fire. Whoa, whoa. Every time she moves, she sounds like a song of desire, inspiring my groove. I've been shot and I'm falling. I've been shot, yeah. Can't you see I'm dying? Hit me with your smile, darling. Hit me with your smile. Hit me with your smile, darling. Hit me with your smile. Hit me with your smile, darling. Hit me with your smile. Now hit me with your smile, darling. Hit me with your smile. No more waiting angels when she comes, 'cause we're no longer strangers. The way she comes, a killer smile shut me down. Feel like the coolest cat in town. When the love catch you, you can run away. When the sun shine on you, ain't no words to say. No, ain't no need to worry, 'cause I know I've been shot and I'm falling. I've been shot, yeah. Can't you see I'm dying? Hit me with your smile, darling. Hit me with your smile. Hit me with your smile, darling. Hit me with your smile. Hit me with your smile, darling. Hit me with your smile. Now hit me with your smile, darling. Oh, hit me with your smile. Help me, Lord. You know I'm gonna die. Help me, Lord. I ain't gonna survive. Help me, Lord. 'Cause I've been shot by a smile. Voilà pour notre nouvelle rubrique. On poursuit à présent avec la découverte d'un album. Dans les bacs, on redécouvre Soma la vie, sorti sous le label Accord, opus révélateur d'un Didier Kergrin poète et amoureux de son île, accompagné des Soul Kamayan. Un opus sorti en 2010 et pour lequel de grands noms de la scène musicale réunionnaise ont participé, à l'instar de Daniel Waro, Isa, Tikok Velaye ou encore Mehdi Gerville, et sans en oublier les arrangements et autres technicités apportés par le studio McDonald et d'un certain Manglou. Du maloya revisité jazzy par le bassiste, auteur, compositeur et interprète de ce Soma la vie qui continue de faire vibrer en attendant le prochain chef-d'œuvre Kergrin. Écoutez, voici Ladi Lamour. Ladi lamour, kan la pi pèr la vi, kan la pi pèr krévé, té, ladi lé dou, lé long, lé vré, parèy létèrnité. Ah ouais, m'alé, ma rodé, pétèt ma rien pou trouvé. Ladi fo oir pou kroi, m'alé, ma kroi, pétèt ma rien pou èmé in zour ou lot. Si fo m'alé, ma pléré, si fo pou rien pou gingné, ma dégréné pou rien pou arkomansé. Ma doné, pétèt ma rien pou gingné. Pas ladi, sa lamour, li mèm pou fé viv anou. Voilà pour notre proposition d'album à écouter cette semaine. Place à présent au live avec Mtoro Chamou. Toute l'équipe de Rès pa dan fénoir prépare la scène pour notre premier invité de la saison, un artiste originaire de Mayotte et qui a poursuivi son aventure artistique en métropole et à La Réunion. Mtoro Chamou, porteur d'une musique métissée, prône les racines mahoraises du mgodro, arrosé du traditionnel salegy malgache et subtilement marié aux sonorités pop ou autres reggae, voire raga. Une évolution de la tradition musicale mahoraise, chère à l'artiste, et liée à l'évolution des îles indiennes océaniques. Mtoro, réservé mais charismatique, a déjà présenté quelques albums et collaborations, autant que parcouru les scènes extérieures. Et aujourd'hui, sur notre plateau, il nous propose de vous emporter dans son univers, et on y va sans hésiter. Koto wate, koto revolution. Man kote, koto revolution. Koto wate, koto revolution. Man kote, koto revo. Ouais, ouais, ouais. Ski a 10 ans a de wangwe, sirita. Ski a 10 ans a de wangwe, sirita wana nyam tishangata. Sireta param kirwai chuma tsombo tua. Ouais, ouais, ouais. Ski a 10 ans a de wangwe, sirita. Ski a 10 ans a de wangwe, sirita wana nyam tishangata. Sireta param kirwai chuma tsombo tua. De uvi, de uvi, mono akombre mamza de wangwe. De uvi, de uvi, mono akombre mamza de wangwe. De uvi, de uvi, mono akom sa mamza de wangwe. De uvi, de uvi, mono akom sa mamza de wangwe. Oye, de uvi, de uvi, mono akombre mamza de wangwe. De uvi, de uvi, mono akombre mamza de wangwe. Oye, de uvi, de uvi, mono akom sa mamza de wangwe. De uvi, de uvi, mono akom sa mamza de wangwe. Alo, alo, Léo. Alo, alo, Léo. Laukana karasi ona. Laukana karasi ona. Alo, alo, Léo. Alo, alo, Léo. Laukana karasi ona. Laukana karasi ona. Mana, koto watre, koto revolution. Man koto, koto revolution. Koto watre, koto revolution. Man koto, koto revo. Zamoro, Zamoro. Après la découverte musicale, rencontre avec l'artiste, interview. Mtoro, peux-tu nous parler de ta rencontre avec la musique à La Réunion ? Bon, eh bien moi, je suis Mtoro Chamou. Je viens de Mayotte. Cette île qui est dans l'archipel des Comores, qui est un département français aujourd'hui. Et moi, avec La Réunion, je crois que c'est une histoire quand même d'amour. Ça fait longtemps, puisque mes premières zikos professionnelles, ça a été avec des Réunionnais depuis en 2000. C'est depuis en 2000 que j'ai commencé à travailler avec des zikos de La Réunion. C'est pour ça que je disais tout à l'heure que pour moi, avec La Réunion, c'est un partage de culture pour que les gens se connaissent. Et puis voilà. Comment définirais-tu ta musique ? Au fait, dans ma musique, comment je peux classer ma musique ? Ma musique, au fait, c'est une musique de l'océan Indien. Moi, je trouve que c'est une musique de l'océan Indien parce que dans l'océan Indien, en fait, on a tous un rythme commun qui est le 6-8. Et à Madagascar, on dit le salegy. Et chez nous, on a le même avec un accent différent, on l'appelle le mgodro. Et on le retrouve pareil à La Réunion, qui est le séga, et qui va jusqu'à maloya. Et voilà, en fait, je crois qu'en fait, c'est une musique que l'océan Indien peuvent se la partager. Alors justement, tu viens de jouer avec des artistes réunionnais. C'est important pour toi, cette mixité ? Je crois que c'est très important, la musique, surtout dans l'océan Indien, et le partage de musique avec les zikos de l'océan Indien. Pourquoi ? Parce qu'en fait, j'ai remarqué qu'en fait, dans l'océan Indien, on se connaît pas. On se connaît pas vraiment. C'est pour ça que de temps en temps, il y a certains non-dits parce que, bon, je te connais pas, j'ai peur de toi. Et je crois que la musique, on peut passer par le biais de la musique pour se connaître. C'est ce que j'essaie de faire, moi, en tout cas ici, à La Réunion, en tant que Mahorais. Et dire que oui, c'est vrai, je suis bann Mahorais, mais voilà, je suis là avec vous, je suis là pour, voilà, partager la musique et qu'on se connaisse tout simplement. Et parler des bonnes vibrations, surtout. Et tu as déjà fait un album avec la formation que l'on vient de voir ? Bon, je crois que, non, mais je crois que je l'ai déjà fait ou bien essayé une fois. Et là, ça m'a redonné envie, j'ai envie de le refaire, en fait. Là, depuis que je suis là, j'essaye de voir comment je peux réenregistrer encore un album avec la bande, moi, parce qu'en fait, je les appelle, en fait, notre groupe s'appelle Mtoro Chamou et les bandes créoles. Alors là, on cherche et j'essaye de voir comment je peux encore une fois réenregistrer quelque chose avec eux. Mais j'aimerais bien l'enregistrer à une façon, en deux temps. En deux temps comment ? La moitié ici à La Réunion avec eux et une moitié à Mayotte avec les Mahorais là-bas. Toujours dans cette démarche de partage et de mélange, quoi. Merci Mtoro d'avoir accepté notre invitation. On te souhaite une belle continuation. Et nous, à présent, direction l'agenda. Vendredi 6 mars, le Toit recevra à 21 heures l'univers rock de Mounawar. Vendredi 6 mars, le Palaxa de Saint-Denis recevra pour sa part Alborosie et Alvidja à 20 heures. Le samedi 7 mars, rendez-vous à la Rondavelle de Saint-Leu pour découvrir Jérémie sans famille dès 18 h 30. Enfin, le samedi 7 mars, toujours, le Vintage Café du Tampon vous propose Plutôt crevé à 20 heures. Cette dernière date met un terme à notre rendez-vous hebdomadaire, mais Rès pa dan fénoir revient la semaine prochaine à la même heure et sur la même chaîne pour vous faire découvrir d'autres artistes. En attendant, vous pouvez revoir toutes nos vidéos sur la chaîne Rès pa dan fénoir, accessible via tous vos appareils connectés. Bonne semaine tout en musique. On écoute à présent le message laissé par Mtoro Chamou. Rès pa dan fénoir. La salle des musiques actuelles Palaxa vous a présenté Rès pa dan fénoir.